Kublai api baro kakerteng jonga kadai usar mistar kongan ngasong asa Hamaubri seorang simship East Kasihil District. Ngai kublai ya kari kasi TV channel kepala penyiar ya kani ke online poetry competition halor kapang kari kasi. Ri kasi kori jonga kori ba iet kilong shua. Sisni perthai ngan syam hae kumpa kuri ba iet kiblai. Palong kari dan spa dan nam kari badon luput lusam. Kari usok kari upai kilom kiwa bersat banok rempai. Ya pa gori ngan omklet dalilei ritip kurtip kha tip breu tip blei. Hangno ha perthai badon kariti bakum kajong kari khasi. Kori khasi ba iet kiblai kat pisha omdan ha perthai. Talwer sopet beneng ngan omklet dalilei jelun lempun kari songpring perthai. Padai rupleng kari don nam sisya kari snam kilong shua. Klurba kensai kari phasei jing kipa wat snam kaplei. Kijingi tenat jongka mariang yunong jokai perthai phakring. Tangsu bena yanam jongpa dik mensiem kitrang banpoi sapa. Yajing sunolem pamju tingkan jinsur mensiem kadyu bawan. Wat yu senpu rupa kentop hapne mensiem basat pakudop. Suki pasuki tangsu snur saat hikmat kikiti sedang banpran. Saai badon umpiang ngap jongpa kuri ban kejap. Anda labiang pura hang tagin sedang tombol lebor haban nabiang. Hari kasi banyok songkli wadya kahop jubor gengkini. Kendit benriu kukun kari kajing pangsuai nasdang hangi. Balai ken indang yuk tialingai kabi basniu kalapar sukijai. Ingjot kendit toyeng yale sebasab kasngi yumender nginbe. Namisim basendrang toyeng skamtriang sasising inyo di empok liu basnyam. Hang taken ayong ser sasising inyo i kumbalong kamenor kikpa kikini. Ba ayom jingsok kadang sensar jing palai kamensim baru selensar. Kublai sibut.